Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging andyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see. Dream spot,
Spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of proofs and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, digdisa na sa Bicol.net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol.net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo.
Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Happy anniversary! Diyan po sa Siyudad Kang Ligaw, happy anniversary man. Sa Siyudad Kang Ligaspi, saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, Tuesday. Petsa 24 na po kita kang bulan na Marso, taon 2026. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-ori-istoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apoy-ra po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, March 24, birthday ngunyan kan Tabaco City and Ligaw. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan, dahil nang ganindo paglingawanan sa kuyang abiso, pagirumdom, pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado, tamalang supog, sigurado rirelibak-libakon man sa nakamo kaya. Sa pantugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara mangkibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na sa muya mampong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan, paki-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, maropo nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana. Live na live, ngunya na aldaw nan Martes.
Digdi po yan sa BicolNet TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay tabi dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto bisa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa pangapanahon po tabing araw gaini. Ala sige. Martes po. Pag Martes, bising-busy yan sa tuyang mga honorable ani. Pero digdi po sa siyudad kan Tabaco, ngunyan, deklarado pong special non-working day. Ata man ngayon, dineklarar po yan kan sa tuyang presidente, Proclamation number 1179. Dahil po yan sa ika-25 anibersaryo kang pagiging syudad kang Tabaco. Yan, kasabay man dyan ang ligaw. Sabay ini naging syudad. Sabay namundag 25 taon na. Ibig sabihin, da trabaho, da laog sa mga gobyernong opisina. Di po sa siyudad kan Tabaco. Happy anniversary, Tabaco City and Ligao. Kaya lang sabay man ngunya na aldaw ini pong big time oil price hike. Ngunya naman na Martes. Dorodakula naman sa diesel 11 pesos labi ang itatas per liter. Di pag-arog kayo ni mga 120 na per liter kan diesel. And ang gasolina, mga sobrang sanggatos naman ang per liter. Nadoble na so presyo kang mga produktong petrolyo hali sa 50. Doble na ang presyo. Marso pa sana kita. Siyempre pag Martes tabi mga tugang igwamang ki mga session regular dyan sa SB Bakakay, dyan sa SB Malilipot, dyan sa SB Malinaw. Apuwersa na sa Tabaco. Non-working day ngunyan. Yung special non-working day. Tapos na databi suaminan season. Laog na kita, palaog na kita mga tugang sa dry season. Formal na databing nagpuon, sabi kang Pag-asa. Kaya malingahot na, mainito na. Kuni pa 45 pesos na dagdag sa minimum wage digdi po sa Bicol Region. Aprobado na. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan, mga reriparon tango niya na Martes. Digdi po sa laukan sa tuyang programa. Kumusta tabi ka mo? 15 minutos tabi, lipas na ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Kuwanta mo na tabi ang linya kang Pag-asa. Aramon tamo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Agpo na dan taginit. Ayo.
Termina kita kining halangkawan sa tung high blood. Sige tabi, kuan tatabi mo ng linya kang Pag-asa. Sige, yaw na Pag-asa. Aramon tamunan magiging kamugtakan kang panahon na sa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning Pag-asa. Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Martes, March 24, 2026. Kahapon nga ay nagdeklara na ang ating ahensya ng end of amihan season. Kasabay nga rin ito yung simula ng warm and dry season. Gayunpaman, yung area sa Hilagang Luzon, posible pa rin makaranas ng northeasterly wind at kahit tayo ay nasa dry season na, ay posible pa rin yung mga bagyo na pumasok or mabuo sa ating Philippine Area of Responsibility. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Narito naman ang ating pinakahuling satellite image kung saan ang easterlies o yung mainit na hangin galing karagatang Pasipiko ang nakakaapekto pa rin sa ating buong kapuluan. Wala rin naman tayong namomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan nga natin ang fair weather condition sa Metro Manila at sa may buong Luzon. At gayon pa man, kahit fair weather, posible pa rin yung mga tsansa ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory kung kinakailangan. Nakikita nga natin na by tomorrow, posibleng maging maulan sa lugar ng Albay at Sorsogon at pagdating naman ng Thursday ay posible na ang fair weather condition ulit sa buong lugar ng Luzon naman. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 20 to 32 degrees Celsius. 14 to 24 degrees Celsius sa may Baguio, 23 to 31 degrees Celsius sa may Lawag, 22 to 33 degrees Celsius sa may Tugigaraw, 20 to 30 degrees Celsius sa may Tagaytay. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 24 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw sa Visayas at Mindanao, inaasahan nga natin na magiging maulan sa may northern at eastern Samar. At sa nalalabing bahagi ng Visayas at Mindanao, partly cloudy to cloudy sky sa ating inaasahan at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Nakita nga rin natin na bukas, posible pa rin maging maulan sa northern at eastern Samar. Pagdating ng Thursday naman ay posible maging maulan buong eastern Samar at sa mga pinakasilangang bahagi ng Mindanao at pagdating ng Biyernes, posible na ulit yung fair weather sa buong Visayas at Mindanao at may mga tsansa pa rin ito ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Cebu at Iloilo ay 25 to 31 degrees Celsius. 24 to 31 degrees Celsius naman sa may Tacloban, 24 to 34 degrees Celsius sa may Zamboanga at Davao, at 25 to 32 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro. Update naman sa heat index kahapon. Ang pinakamataas na naitalang heat index around Metro Manila ay 34 degrees Celsius at sa buong bansa naman ay 40 degrees Celsius sa may Dagupan City sa may Pangasinan. Ngayong araw naman tinatayang pinakamataas na heat index sa Metro Manila ay 34 degrees Celsius at ang pinakamataas sa ating buong bansa ay 40 degrees Celsius sa may Dagupan City, Pangasinan. Iyan yung mga areas kung saan tayo may estasyon. Wala pa rin naman tayong nakataas na gale warning sa kahit anong dagat baybayin ng ating bansa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 5:58 ng umaga at lulubog ng 6:07 ng gabi. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST-Pag-asa. Mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-Pag-asa Weather Report. At para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming mga website, DOST or pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-ulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV.
Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea. Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Salamat tabi pag-asa. O yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Opisyal na tabing pigdeklara kang pag-asa na nagpupuo na tabi o kaya nagpuo na kasudma ining dry season. Pero igwapa da tabi busbab ki mga bugsong mga pag-uran. Sa agada posibleng mag-uran digdi sa probinsya kang Albay. Ibig sabihin na po na po kang tag-init. Nako, hindi na naman ang kaipuhan tang antisiparan ng mga matinding tag-init. Dahil man ngayaki mga gaanong aasikasuhon, dahil magpararuluwa sa araw. Diyan sana sa irarom kang mga kahoy nganing mapresko lamang tabi busbaba di. Happy morning kay Rene Bilo. Manangaya mamahaw kamuti tabi busbab 50 ang kilo. Daman sa may gate baga, daman sa inutan kang gate kan Tabaco National High School. Daman nagtitirinda ki kamuti so mga taga San Miguel. Dyan sa pansakop kayan, Bangkilingan pa yan. Daman nagtitinda ki kamuti tabi busbab. Daman ako nakabakal 50 ang kilo. Kang kamuting orange. Kamuting orange na ito. Dahil na ako nakakuha su kamuting violet. Duman ang pahit. Yan ang maurag na pamahaw. Sige, 23 minutos lipas na po ang alas 7 in morning. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa program. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ikaan burak ni sa mong banwa. Kay Madam Maylin, ohayo gozaimasu, ingat po permi. Kapus kami sigmuminahanga. Kaugmahan, mahiling ka. Siyempre mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burze, Board Member Attorney GIO Bungao, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang bagong malinaw. Sa puso mi. Yawan man dyan si ABC President Cap Art Abela, Unang aking reyna. BM Carol Siga and the BM Vic Siga Jr. Nagdaraga. Ang Capos Bilo Lotto outlet dyan yan sa Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Salamat. And syempre, Mahilig. sabay taman ang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. May gusto. Ang katuwang ta, ang kapartner ta sa pagkaaga. Puwerteng kapartner kang kamuti. Ang best kape. Ano Yo! ang muya mo? Pati ngaya ang tindira duman sobra pa sa 3 colores na kamote.
Sobra pa ngayon sa Tres Colores na kamote ang tindira duman. Kauron ko, ya ako paano kini pag nabanggihan ka mo di mauli pa kamo sa San Miguel. Dahil man nga. Nakikiturog nga kami dyan sa mga parientes mi dyan sa San Roque. Mabalik niya kami duman sa San Miguel. Pag naubos na inintindaming kamuti, tamahalo na ngayang pamasahe sa sakaya. Tangkadaklan tabaga diding kamuti, halit dyan sa San Miguel. Yo. Swerte man talaga, masiraman talaga. Nga daw yan mahamis ang kamuti, halit sa San Miguel. Siguro pigdudugdug tabi kayang busbab tubig sa dagat. Ali sa dagat ang tubig na pigdudugdug kaya mahamis. Mahamis ang kamote na Tres Colores. Alas 7:26. Dahil po mag-arali, mabalik po ang programa. Mabarbecue muna kita kay Sir Tope. The best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary. Barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam. Swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa. Hahanap-hanapin, di malilimutan. Tope Barbecue, Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa. Wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw. Dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. First and review that. Si Manny Moxea, serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:30 na. 7:30 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kaya pa
Madalion po sa na yan mako ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras pong yan, dara po sa tuya ni City Vice Mayor Rati Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burze, Board Member Attorney GIO Bungaw, sa kay Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Capos Bilo Lotto Outlet, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Balik po mga tugang ang sa indong lingkod, Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw kitanin Martes, pet sa 24 tabi kang Marso taon 2026. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya no papigalata. Doro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Ala sige, Martes po kita ngunyan. Happy anniversary po Tabaco City and City of Ligao. Yeah. Birthday po ngunyan kang Tabaco City and Ligao City. 25 taon na po sinda. Parang kailan lang ano. Madalion talaga ang panahon. Minaprimero pa sa ng aldaw kang Marso, ilingan na ngunyan, pet sa 24 na tulos. Nata nga yata nagpa-clean up ka. Pati pa naman yan, permi panindong nareparo. Nagpa-clean up kita ta, tag-init na. Tag-init na tabi, tigdeklara na kang Pag-asa na nagpuo na po so dry season. Di ba? Mainit. Kaya mas magayon pagpermi kita ong nagka-clean up, mapresko tabi sa pagmati. Yo. So, anan mga ganap ngunyan, duman sa Ligao, ngunyan na pagkaaga, igwa po ki Civic and Military Parade. Ang Ligao at yan na nag-assemble na nga ni ngunyan dyan sa Greenbelt Park Pavilion. So magkakaigwa po sinda ngunyan ki Civic and Military Parade. Dyan po sa Syudad kan Ligao ngunyan na aga alas 8. Yo. Sa Tabaco tabi mga tugang kasuod ma na hapon so drum and lyre corps competition. Kasuod mang hapon tabi busbab. Nagka-traffic sa sentro kang Tabaco tegwa palanki parada so mga drum and lyre corps. Kasuod mang hapon po yan. Alas 4 so parada tapos diretso dyan sa Tabaco City Plaza. So gari ang nag-champion yata sa San Antonio Elementary School, sa Drum and Lyre Competition 2026. Party po yan kang selebrasyon kang ika-25 taon kang pagiging syudad kan Tabaco. So ngunyan napit sa 24 ang ganap po sa Tabaco City, magkakaigwa po ki banal na misa. Alas 3 nin hapon, sundo alas 4, magkakaigwa tabi ki banal na misa dyan po sa St. John the Baptist Parish Church. Dyan po yan sa Tabaco. And susundan po yan pag alas 5 hanggang alas 6. So, antisipar na tabi naman kamo. Magkakaigwa po ki parada pag alas 5 sundo alas 6 at yan na hapon.
O di sigurado tabi tapista official ngunyan deklarado pong special non-working day ngunyan ang Tabaco City. So mga motorista tabi sigurado dahil ka muna mag-agi dyan sa sentro at yan alas 5 sundo alas 6 hanap ka mo ki alternate route nindo tanganing day po ka mo traffic yo nanin day po ka mo traffic pag alas 5 sundo alas 6 taigwa po ki parada may parada po ang syudad ng Tabaco parte po yan kang selebrasyon kang ika-25 taon kang pagiging syudad kang Tabaco. Susundan iyan pag alas 6 nin Rokyao Tabacnon 2026. So dyan iyan sa Tabaco City Terrace dyan sa plaza tabangan kang City Hall. So igoy ki mga aktibidades. So yan tanap-tabi ngunyan ang mga gigibuho na aktibidades may connection tabi yan sa pagsilibrar kang ika-25 taon kang syudad din Tabaco. So simple sana sinimplihan sana kang city government kang Tabaco. So ganap ngunya na anibersaryo birthday kang pagiging syudad kang Tabaco yo. Sige alas 7:37 tabi ngunyan manaal daw Martes syempre alam na may big time oil price hike na naman yo malangkaw na naman ki 11 pesos 11.88 centavos ang diesel ang diesel inan maura gadi gariso lastikong pag sipa kan mga produktong petrolyo so linangkaw talaga bako piso-piso kundi 20 pesos 10 pesos labi so ngunya na Martes epektibo man ini ngunya na aga 11 pesos .88 centavos sa diesel 6 pesos and 47 centavos man sa gasolina and 13.66 sa kerosene. So epektibo ini ngunya na Martes petsa 24 kaya kasudma nagka pila-pila naman sa mga gasolinahan ta syempre makakabawas-bawas ayugoyogon mini 11 pesos per liter kaya ang presyo ngunyan kan diesel mga sobra na sa 120 pas per liter yugon mo yan labi ng sanggatos so gasolina iyo man labi naman na sanggatos ang presyo so bago magtaraasan bagaso presyo kang produktong petrolyo bago dyan sa gera sa Middle East so gasolina sana kayto nasa 50 ngunyan na dubli na ngunyan pa sana yan sa rumbulan pa sana kita puon pa sana tabi kang Marso ngunyan na bulan nagdubli na tabi so presyo kang mga produktong petrolyo pero ang sabi kang Malacanang relax lang da tabi kita dahil mangki problema relax dahil ba niya ki problema dahil mangki krisis okay lang di ba so paano tayan mga tugang dahil magkita kimagi ni bo ta nangangalas nga ni so amigo ko ta nata nga yata sabi kang Pilipinas siguro nga yaki mga produktong petrolyo good for nga 2 months ang Pilipinas so di ibig sabihin dahil pa man subagong angkat na produktong petrolyo natata biglang palangkaw ibig sabihin naka-stack pa ini ang tigagamit na ngayon ngunyan ining mga naka-stack pa ini hindi sana taday tayan masimbag mga arog kaya kaya tabi mga tugang iyo yan ngunya na Martes iyo yan ang mga ganap ngunya na daw sa satuyang palibot
And syempre dahil man makahiro mo na sa mga chopper, sa mga driver, dahil man pwede makasingil mo na sa mga pasahero, kidagdag pamasahe ta, madidiskwado man sinda. Dahil pa po piga-aprobaran o kaya inaprubaran na nga ni kang LTFRB, kaya lang pinapundokan sa tuyang presidente so paglangkaw kang pamasahe. Okay, di kimaginibong niyan, magsasakripisyon sa tuyang mga motorista. Bata ang sabi kan sa tuyang presidente na after Holy Week pa, mga Abril 6, posibleng magataon na ayuda so sa tuyang mga driver digdi sa luwas kang Metro Manila. Taduman pabaga sa Metro Manila ngunyan so fuel subsidy. Fuel subsidy duman pa sa Metro Manila ngunyan, pigigibo pa sa ngunyan kan DSWD. Pero after Holy Week, maluwas na sa Pilipinas, maluwas na sa Metro Manila, pa probinsya na. Makaka-receive na tabi so sa tuyang mga driver kay ayuda hali sa tuyang gobyerno. Pero iyan, kaipuhan tabi ngunyan pa sa naplantsaho na nindo. Mga driver, so mga asosasyon, pasiguro na tabi nindo ang lista taba kapag day naman nakasabay so miyembro nindo, problema iya. Pero ang sabi kan sa tuyan DSWD so mga nagkaralampasan so day naka-receive kang ayuda kan sa tuyang gobyerno o ma-reschedule da giraray. Pero mas magayon sa pimirong kita digdi sa probinsya, digdi kita sa probinsya tabi mga tugang, kamutabing sa mga asosasyon, pasiguro na nindo. Hanapo na nindo sa indong presidente, tapos silingon na nindo kung na-isubmit sa pangaran nindo. Tanganing sigurado, pag payout dyan sa lugar nindo, kasabay na kamo. Nganing dahil na kamo magpara pag-abot kang panahon, mag-rebo kamo, mag-i-rewal kamo dyan. Ngunyan na habang pigpaplantya pa sa mga listahan, pasiguro na nindo. Dumanaw na nindo sa indong presidente kantuda. Kasabay ako dyan, pres? Takunday, pan mga kaipuhan na dapat isubmit na, tanganing pag-payout, tanganing leksyon na bagayaon duman sa Metro Manila. Sa Metro Manila, baga sunainot na pig-releasan kang ayuda. Dahil nagkaikwasin na mga problema. So, may mga miyembro na dahil naka-payout, dahil nga nakasabay sa listahan. Di at least aram na kang probinsya ko na napasiguro na nindo. Ngunyan pasanata ang sabi kan sa tuyang presidente sa Abril 6, posibleng pasiring na sa mga probinsya ang pag-payout kaitong ayuda kan sa tuyang gobyerno. Sige tabi, Sir Edwin Sistina, good morning. Alas 7:44 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Serbisyo asin reparo. Lipat kita ki ibang istorya mga tugang ang dry season. Sabi kang Pag-asa, official na tabing pigpunan. Nagpuuna da tabi kasudma. Tapos na tabi so amihan season tabi, Sir Edwin. Gustuhon ko sa napatikota so amihan mapresko, kaya lang so amihan minsan namimirwisyo man. Ano na gusto nindo, amihan o ining dry season? So amihan kaya may mga flash flood, landslide, may mga pigbabaraha. Yung epekto kang amihan, pero mapresko. Ini naman si tag-init, si Redwin, iyan. May mga heat index, posibleng mag-abot sa danger ang init dyan sa indong area. Pag medyo malas-malasong katabi kayo ni si Redwin Sistina, baka ang luwas mo kayo ni ma-heat stroke ka, o kaya ma-atake di kurason. Nako, inan man katakot-takot adi na pagalang ka ngayon sa imong high blood,
alangkaw na nga ni, high blood pa. Bigla ka na sanang natumba dyan. Tapos ito pala, na-heat stroke ka na. Nako. Kaya ang sabi kan sa tuyang mga eksperto, dakulon sa nadatabi ang inumon na tubig. Ngunya na dry season. Tapo nakasudma, yung mananggad, may nito nakasudma. May ganap dyan sa sentro kan Tabaco, kasudma. Grabe so init. Maski nakasirong ka sa kanopi, baral damang giraray so init, may nito manggiraray. So yan tabi mga tugang, official na databi mga tugang na nagpuon ang dry season. So tag-init na tabi, sabi ang kang Philippine Atmospheric Geographical and Astronomical Services Administration o kaya PAGASA. Tabi mamalo. Kaya so pipagpairingat kita. Pipagpairingat kita. Dipisil baga. Mas delikado ini na tag-init na ini. Ta sabi digdi, posible databi ngunya na primerong simana kang Abril. Ini pong ipairarom sa alert danger o danger level ang init. Digdi po sa satuyang area. Posible databing umabot sa danger level ang heat index. Ang mai-record ngunya na primerong simana kang Abril. Base yan sa forecast. First week kang Abril. Holy week ng gadiyan Simana Santa. Bako ta sa Lunes pitsa 30 Lunes Santo na. Tama tabi. Makasala kita. Oyo, pitsa 30 Lunes Santo na po yan. Bako Biyernes Santo pitsa 3. Tama, Holy Week na. Sa Lunes Santo na kita. So, pig-aasahan tabi na maabot sa 42 degrees Celsius hanggang 50 degrees Celsius ang may record na tabing heat index, and possibly pada tabing mas madalas na may record sa extreme danger level sa kabangaan databi kang Abril asin Mayo, kung sain nasa peak ang dry season o kaya ining tag-init. So ang pinakamainit pala ining bulan kang Abril hanggang Mayo. Peak nagabot sa pinakamataas na tag-init sa bulan kang Abril and Mayo. Basi digdi pa pangatugang sa pag-asa. Kaya pipagpairingat po ang satuyang mga kababayan sa mga banta nin heat stroke. Heat stroke mga tugang. Ugalion databing mag-inom nin tubig, magbalon kipayong panangga sa init, and siyempre permi kita pong mag-update sa pigpapaluwas kan sa tuyang pag-asa manungod po sa lagay ng panahon. So yan tabi mga tugang ang pagirumdum sa tuya na ngunya na tag-init. Madakul naman kini ang perming yaon dyan magpapasiriring sa mga resort. Ta siyempre mainit ang panahon, maringe kini magbabad-babad lamang dyan sa amateur. So yan talaga ang dadalaga ng tanaman. Pag mainit ang panahon, kaya kung halimbawa grabe ng init, dahil po kamo magluwas na araw kayan mga alas 11, po na alas 11 hanggang alas 3, mainiton pa yan. Pero maski nga na alas 4 baga, makulog pa sa malanit pa, no? Maski nga ningunyan bagang alas 7, ninaga, makusog ng init, ano? So, pagdahiman sa na importanteng mga lakawon,
O, dyan sa nakamo, dyan sa natabi kamo sa harong nindo. Iyo, o nganing maiwasan tayo ding posibleng mga heat stroke, lalong-lalo na sa may mga nagkakaedad na tabi, sigwaki mga halangkaw ang high blood, Sir Edwin. O, iringat po kita. Iringat po kita mahirap na. Baka bigla nasa nakita dyan na mangisay. Asin. Sige, o di kasun mantabi mga tugang. Piggibo sa Siyudad Cantabaco, so ceremonial declarations of stable internal peace and security, o kaya ining SEPS status Cantabaco City. So pigdeklarar na tabi mga tugang ang Tabaco City nin safe na lugar. Yo. Sa pagi po kang internal peace and security. Ibig sabihin na tabi mga tugang dahil naki mga nanunutara na mga teroristang ining mga communist terrorist group o kaya ang CTG dyan sa area Cantabaco. And dakol na mga pagkakataon na dahil naki mga araw kaning mga aktibidades dyan sa mga nagkakapirang barangay. So kaya kasud ginibuan declarations of stable internal peace and securities o kaya SEPS status Cantabaco City. Ibig sabihin matrangkilo. Matrangkilo ng Tabaco. Kaya sa tuyang mga negosyante posibleng magdaragsaan na pag-arog po kaya na matrangkilo ang syudad. So at least nadeklara na tabi mga tugang ang Tabaco City na matrangkilong lugar. Dahil naki mga pasaway na mga CTG nanunutaran. So kaipuhan lang talaga na ma-maintain. Ma-maintain kan sa tuyang mga opisyales, ma-maintain kan sa tuyang mga miyembro kang Armed Forces of the Philippines, kasabay sa Philippine National Police, tanganing diretso ang progreso kan syudad nin Tabaco. So yan suganap kasudma. Dyan sa atubangan mismo yan kang Tabaco City Hall. Dyan po yan sa syudad kang Tabaco. Serbisyo asin reparo. Malasutyo na di. Sige, ngunya na aga tabi dahil mangki ganap. Dahil mangki ganap ngunyan sa Tabaco, ngunya na aga at yan na hapon. At yan na hapon tabi. Otron tagiraray ang ganap sa Tabaco at yan pang alas 3 nin hapon. Magkakaigwa tabi kibanal na misa dyan sa St. John the Baptist Parish. Alas 3 hanggang alas 4 yan. Susundan yan kang parada 5 to 6. Kaya sa mga motorista tabi, sa mga motorista, hanap na kamo ki maagyan nindo, ta sigurado sa sentro kan Tabaco traffic iyan. Magkakaigwa po ki parada. May connection po yan sa ika-25 na founding anniversary kan syudad. Kaya pagkatapos kang parada 5 to 6, so alas 6 igwa man kirukyaw Tabacnon may activity dyan yan sa Tabaco City Terrace. Yan tabian mga ganap ngunyan sa Tabaco City sa ika-25 pagkamundag kang syudad nin Tabaco. Sige, dumanay ni sa mabibitin na kita kay ini. Uy, sa mga senior citizen, igwa na po kamong mga national ID. Kaya ang sabi kaya digdi, puon sa Abril 1 kay puan na databing ining national ID sa mga beneficiaryo po kan social pension, kay puan databi ni o kang DSWD.
ining national ID. Pero pigsabi digdikan DSWD, di ba ko man sa nangaya national ID? Ini ang panginot na ID na kaipuhan. Panginot na ID pigahanap para makapag payout kan sa social pension kan mga senior citizen. Pero pwede pa man garari sa mga valid ID, government issue ID. So at yan na sana ini daman sa tuyang programa. At yan, tapos uning initabing sa tuyang 45 pesos dagdag na minimum wage sa Bicol region, aprobado na. Dumana sa nini sa sunod na programa ta dyan. Sa programa ta sa 10 to 11 so programang so tama sana sa radyo natin 107.7 radyo natin Tabaco. Belated happy birthday tabi kay Sir Noli Camba. Birthday pala ni Sir Noli Camba. Nagbe-birthday ka pa, Ma'am Palanching. Sige tabi happy birthday tabi sa imo, belated happy birthday. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Batang-bata ka pa at marami ka pang kailangang malaman na tintindihin sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam. Makinig ka na lang, makinig ka na lang. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Ikaw ay bata, sa aking payo, pagkat musmus ka lang. Oy mga tugang, 1 minuto tabi bago magalas 8. So digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Ganyan pong aldaw kita nin Martes, Tuesday, Marso 24, 2026. Sa pangaran po yan ni Maestro nila doon, ni Sir Tony. Sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ratiglen Daong Bongao, City Councilor Renier Burse, Board Member Attorney GIO Bongao, siyempre Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, sa Capos Bilo Lotto Outlet, siyempre BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr., Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Paaram na po muna sa indon lingkod Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman digdi po sa programang Serbisyo asin reparo. At yan, alas 10 sundo alas 11 diman po sa programang Sutama sana 107.7 radyo natin Tabaco. Adios amigos, domo arigato, iringat po kita, bye bye. Paging tunay na malaya, Serbisyo asin kailangang malaman natin tintindihin sa mundo.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.